Шъуимэфэ шӏу! Шъузеплъырэ 43-рэ Карат Today, Кфар-Камэ Рихьание и ТВ чанел ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Мыгъэрэмкӏэ адыгэ илъэскӏэ къихьатым пай хьакӏэ лъапӏэ Кавказым къикӏэу Руслъан Гуащэ Кфар-Камэ къуаджэм ригъэблэгъагъ. Ащ ригъусэу Тыркум къикӏэу Йылмаз Цэй адыгэ лъэпкъым пэлэжьахьуи, адыгэ дунэ псэуми щылажьэу ари гъусэу фэхъуи къедгъэблэгъагъэх. Кӏэлэ ныбжьыкӏэ хасэм чылэм хэсхэри къызэӏукӏэхи, тафэдэу мы адыгэ илъэскӏэм итарихърэ адыгэ илъэскӏэр къызэрэбгъэлъэпӏэн фаер къэтфаӏотагъ. Етӏуанэри ащ хэтэу Руслъан къэтыфтэгущыӏагъ адыгабзэми, тафэдэу адыгабзэ тыухъумэт, адыгабзэм ипэ лъыдгъэкӏотэт, адыгэ бзэм имафэри ари къэдгъэлъэпӏагъ. Некӏо тежъугъэплъ къызтэгущыӏагъэхэм. Сэлам, пчыхьэшӏу Тхьэм къыдит. Пчыхьэрэмкӏэ адыгэ илъэскӏэр хэтэгъэунэфыкӏы, ащ игъусэуи адыгабзэмрэ адыгэ тхыбзэмрэ имафэ хэтэгъэунэфыкӏы къедгъэблэгъагъэх хьакӏэхэр Руслъан, Гуащэ Руслъан Кавказым къэкӏы, Цэй Йылмаз Тыркум къэкӏы. Апэрэу къезгъэблэгъэрагъо хасэм итхьаматэ Нэпсэу Зэкэри гущыӏэ заулэ къытфиӏон. Еблагъ Зэкэри. Пчыхьэшӏу лъапӏэхэр. Ныпчыхьэ Руслъан япэрэ къыдахьэу Кфар-Камэм къыдахьэ. Йылмаз ар тиунэрысурэ хъужьыгъ, тишги, тиблагъи, чылэм дэс купыми ешӏэ зыхэтэр. Купу дунаем тэ тыфэдэу къэнагъэу тэтхэмэ, яӏэх цӏыфхэр, ямулки, яшхьи, япкъи, яцӏыфмэ яфэсгэ къурмэнэу ишӏыгъ. Ахэмэ непэ зэманэу тызхэтым, уахътэу тызхэтым япэ ит Руслъан. Дунаем адыгэу дэсым, тэсым, Руслъан Гуащэ пӏомэ ицӏэ ешӏэ, имахъэ еӏо. Ари Руслъан адыгэу Израилэ ис купым ицӏэги, Кфар-Камэм ис купым ицӏэги. Тхьэразэу къыфэхъу. Тхьэм кӏуачӏэ къыует. Адыгэхэмэ Пкъэоу яӏэмэ ящыщэу узэрафигъапэрэр уигукӏэ уишъыпкъэу о фэдэ цӏыфхэр зиӏэ лъэпкъыхэр яфэгъэкӏодтэп, Тхьэм иӏомэ тыкӏодынэп. Ар азыфагу. Тинахьыжъхэр, типхъухэр, тинахьыкӏэхэр зэӏукӏагъ. Бзэм рэ ары сэ анахьэу ныпчыхьэ сыкъызтегущыӏэнэу сызыфаер. Кфар-Камэмрэ Рахьаниерэ Израилэ адыгэу ис купэр ары. Тхьэм насыпэу къытитыгъэр адыгэу дунаим тэт купым насыпэу фэхъугъэп. Тыкъызэхэнэжьи купэу адыгабзэр къытӏулъэу тыгущыӏэу купэу ибзэгу зыкӏодырэ купым игъусэу лъэпкъэри рэкӏоды. Дунаим зэрэдунаеу адыгэ купэр къэтэджыгъ, къэущыгъ, гъогу горэм хэти тэхьагъ. Къытщыкӏэжьырэр зы пкъы горэм зэхэтхэу къызэхэдгъэуцонхи гъогум купымкӏэ тызэгъусэу тэхьаныр ары. Непэ тетэкъохьгъэу хэти ешъошӏурэкӏэ зыгорэхэр ихьыжьагъэхи ехьых. Тыкъэнэжьынэу тыфаемэ ихъурэгъогу щыӏэп. Бзэр зэпсэумкӏэ тызэгъусэу зэдэтымыхьыкӏэ сувенирэу тыкъэнэжьыт. Тхьэм насыпэу къытитыгъэм тинаӏэ тэтэжъугъэт. Зэпсэумкӏи тызэрегупшысэрэр тигукӏэ тишъыпкъэу зэдэтхьынкӏэ адыгэ дунаим тэт купымкӏэ Тхьэм селъэӏу. Тхьэ шъуигъэпсэу шъукъызэрэкӏуагъэмкӏэ, Тхьэ шъуигъэпсэу, Тхьэ разэу къышъуфэхъу, уасэ къытэшъухырэмкӏэ. Тхьауегъэпсэу Закари. Къезгъэблагъэу шӏоигъор Самир Харун Рахьание хасэм итхьаматэ еблагъ Самир. Шъупчыхьэ шӏух. Адыгабзэр япэ дэдэу ятхыгъэмэ ящыщ. Сытэ къытэлъыр? Къытэлъыр пытэ тыубытынэ ары. Рахьаниемрэ Кфар-Камэмрэ щегъэджапӏэм еджэх, дахэу зэрагъафэ, илъэс пшӏыкӏутф, илъэс тӏоӏ фэдиз хъузы, зэпыфезы егъэджапӏэмкӏэ тлъыкӏотэнэ хъугъэ. Ар зы бзэ зытӏокӏэ тӏэкӏу куоу тегупшысын фай. Закария тхьауегъэпсэу моущтэу пчыхьэ дахэу зэрэзэпыбгъэфагъэр, ори къубгъотхэри ар ӏэшӏэхэп. Ар зы тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо шъупчыхьэ шӏу. Салам алейкум, пчыхьэ шӏу псэумкӏи. Къуекъо Налбый дахэу къытфиӏотагъ илъэскӏэ тэщтуге ягъэнафэщтыгъ, ар къышъуфэсӏотэнэу сыфай. Бэшӏагъэу бэшӏагъэу, илъэс минге нахьыбэги узэкӏэкӏожьмэ, адыгэмэ илъэскӏэр гъэшӏэгъонэу хагъэунэфыкӏыщтыгъ. Шӏэныгъэлэжьмэ къызэраӏотэжьырэмкӏэ, зэманым илъэскӏэр гъатхэм япэрэ мазэм гъэтхапэм къыщежьэщтыгъ. Чэщым тӏу зиугощырэм, къуаджэ зыкӏэрыс къушъхьэ лъапэм хэӏэтыкӏыгъэу иӏэ ӏуашъхьэм, цуабзэм щэ къытаохыщтыгъ. Цобзэ махэр чыжьэу рэӏущтыгъ, псэуми зэхахыщтыгъ. Щтэ пӏомэ, ащ паплъэхэу щысхыщтыгъ ар псэури. Тхьэм иӏомэ, тигухэр зэфабэхэу, мы коитӏум тыпсау зэрэдэсым фэдэу зэрэ адыгэ дунаи тыщыӏэн. Тхьэ шъуегъэпсэу. Тхьауегъэпсэу Сана. Къесэгъэблагъэ илъи, ипкӏатӏи, ипси зыхилъхьагъэ адыгэ ӏофым ицӏыкӏурэ къакӏорэ нэпэ нэси шапхъэу яфэхъунэу тэлъаӏо ныбжьыкӏэу нэпэ щыӏэхэмэ. Еблагъ Руслъан. Джыри зэу шъунэсыгъэкӏаплъэзэ сэлам гуапэ къышъосэхы шъхьаджым хэкужъым къикӏэу сэлам шъуипчыхьэ шӏу дахэ Тхьэм къышъует. Кфар-Камэ сэ бзэ зэдзэкӏыжь симыщыкӏагъэу чылэ сыдэсым пчэдыжьым урамым сыкъытехьамэ сызэрэгущыӏэрэм фэдэу сыкъэгущыӏэмыщ. Ыгыри сицахь телъ зы нэбгыкӏэ сэ пхъашӏэрэ къыгурымыӏоу. Ар укӏэмыхъопсын лъэкӏына илъэсишъэрэ шъэныкъорэм тызэрихъокӏыгъэп. Непэм ары нэрылъэгъоу сабыйхэм отэгум къыращэхи къыспагъэплъах непэ сызэригъэукӏытэжьыгъэм фэдэу шъуитхьаматэ сипаӏо къэуплъыжьыгъагъ. Нэгушъхьэмэ заригущыӏэжьырэп. Бэшӏагъэу сыкъакӏо шӏоигъуагъ, апэрэу сыкъэкӏуагъ, сыкъасӏо шӏоигъо непэ. Нахьэу бзэ къэзыухъумагъэм бзэр зэӏэкӏэзыгъэр мэскъарэу ымышӏэу. Шъхьакӏо ебгъэштэнэу ищыкӏэ зыщыкӏами тӏэкӏу уецакъэми хъун арау. Аущтэу къытхафагъэр тятэжъмэ ямыпэсыгъэу, тэмытыеу къытхэфагъэхэр зыхэдгъэзыжьын лъэкӏэу. Тэ тилъэпкъэгъу епэсыгъэу тихабзэ, тинамыс, тибзэ, тишэн-хабзэ зэхэтыкӏэр тихъуи, тибзи, тисабый, тинахьыжъи зэхэтыкӏэ дэхэ дэдэм тынэсыгъэу щытыгъ. Зэрэдунаеу мы культурэу тыкъызыхэкӏыгъэр адыгэ лъэпкъымкӏэ непэ щэкӏэ. Къагурыдгъэӏон фай лъэпкъэгъоу дунаим тетхэм мы культурэу, Кавказ культурэу тыкъызыхэкӏыгъэр лъэшэу куцӏышхо зиӏэр ары. А зыкъэдгъотыжьын зыӏоу лъэпкъэу дунаим гупшысэр ӏэкӏэмызыгъэу тетым тикультурэ ишӏуагъэшхо екӏыщт хэтми. Непэ къагурыдгъаӏоу щыхьагъэу тиӏэм хэдгъэкӏэу, тызыгурыӏорэ ныбджэгъоу къызгодгъэуцощтхэр нахьыбэу хъунэу, дипломатием тыпырикъунэу, тыбзэкӏэ тапырикъунэу тыфэлэжьэн фаеу сэлъэгъу. Ари бзэм имафэ хэдгъэунэфыкӏэу, шъуашэм имафэ хэдгъэунэфыкӏэу, дунай псэум фэтэшӏэ. Ар зиушъомбгъумэ цӏыфыгъэр лъэпкъ дэй щыӏэн лъэкӏыщтэп. Тэ тфэдэр шэпхъэтэхэ зыфэхъун фаер къэсӏуагъ. Илъэсишъэрэ шъэныкъорэм тигъэунэхъун лъэкӏыгъэп. Афэдыз азаб тэ къытрикӏуагъэм фэдиз къырыкӏуагъэу лъэпкъ къелыжьыгъэу мы дунаим бэ тэтэу шъошӏа. Арышъ, гъогу мафэ зэкӏэми тытэхьагъэу тэкӏоджэ сэлъытэм, мафэджэ сэлъытэ гъогоу хэтхыгъэр бзэр къэтӏэтыжьынэу, тихэку дгъотыжьэу, зэ тыхъужьэу, гукӏэгъу къытфэзышӏыщтэ нахьыбэу, щыхьагъэу къытфэхъущтэ нахь макӏэу. Непэрэ мафэм тэ адыгэу тыкъэнэжьэу, адыгэ хэгъэгоу тызэдэпсэунэу тэу хъуна, тэущтэу щытыгъ ар, тэущтэу щытыщт ар. О узегушыпсэкӏэ, Кфар-Камэ укъэкӏони удэплъагъэн. Непэ сэ слъэгъугъэр модель. Зи горэ сыбырысырынэ хэгъэкӏи, сыхэӏэзахьыни мыр есӏонэу, цӏыкӏу дэдэу кӏо зыгорэ къысӏэкӏэмыгъукӏыгъэмэ, зэужэ къэпштэн закӏ, къэпштэн закӏ. Кфар-Камэ шэпхъэтэх тэдэкӏэ уӏэбами. Сэ слъэгъугъэр мы бзылъфыгъэхэм дахэу, бзылъфыгъэ шэныр амыхъожьэу, шъабэу, кетыхъуртэм фэдэу ашъхьагъэу зэритыхэм. Олахьэ сыгу къэӏэтыгъэ. Мы мафэр, мафэкӏэ илъэс мафэу тфэхъунэу сэри гущыӏэ горэ къыпысыдзэн. Илъэсэ зэрикӏыгъэм Тхьам зыфагъазэти зэрэфэразэхэр аӏощтыгъ, ащи иӏагъ зы къэгъэлъэгъуакӏэ горэ. Арышъ, дахэ щыӏэр Тхьам къышъуеузэнкӏ шъхьаджым иунагъо илъэскӏэ. Щыхьагъо тиӏэр нахь макӏэу, гумэкӏэр нахь макӏэу, узкӏэгушӏущтэр нахьыбэу, едгъэхъун амали акъыли Тхьам къытет. Сышъохъохъо, сышъораз, Тхьэразэ къыфэхъу. Тхьауегъэпсэу Руслъан, еблагъ Елмаз гущыӏэ заулэ ори къытфэхь. Тхьауегъэпсэу. Нычэпэ адыгабзэм имаф, илъэсыкӏэ къихьэрэм имафэкӏэ тызэдэгушӏо. Адыгабзэм имафэкӏэ илъэсыкӏэ къихьэрэмкӏэ гурэ псэрэкӏэ сыкъышъуфэгушӏо. Тэ псауныгъэ тэзытыгъэхэр тибзэ куур, тихабзэ дахэр, тиадыгэ гупшысэр ары. Бзэри, хабзэри непэ тиӏэ лэжьыгъэхэмкӏэ, литературэ тиӏэмкӏэ щыбгъэӏэшъунэу, къэбгъэнэхъэжьышъунэу амалышхохэр тиӏэх. Ау тиадыгагъэр зыкӏуасэкӏэ, тиадыгэ гупшысэр зылӏэкӏэ джай къэгъэзэжьиӏэп. Адыгэм зы бзэ иӏ, зы хабзэ иӏ, зы байракъ иӏ, зы хэку иӏ. Дунай къэралмэ яӏэу тимыӏэ зыцэ щыӏэп. Джа тиӏэ пстэур джа кӏэлэцӏыкӏумэ ягу итӏулӏэу тыпӏун фаех. Цӏыф купыр лъэпкъ зышӏырэр бзэр ары. Лъэпкъми зэрэлъэпкъыр анахь хэзгъэщырэр джыри бзэр ары. Адыгэм бзэр лъэпкъым ипс, хабзэр лъэпкъым ипкъ иӏуагъ. Непэ технологием къэрал гъунэхэр ыӏэтыжьыгъэх. Тыдэрэ адыгэхи зэрэгъотыжьыгъэх, зэдэгущыӏэшъух. Тимыӏэ щыӏэп, ау джыри бзэр къытшӏокӏодыжьы. Хабзэр къытшӏокӏодыжьы. Тэр-тэрэу зыкъэтӏэтыжьэу, зыкӏэжьэу лъэпкъ шӏэжь гъогум тытехьажьын фае сегупшысэ. Лъэпкъ ӏофым амал фэбгъотыщтмэ, узэкъотэу, узэхэтэу, узэгурыӏоу, узэдэлэжьэн фай. Тэ гупшысэ тиӏэри ары, тыдэрэ адыгэри тэ къытщыщ, тызэдэлэжьэщт ыкӏи такъоуцощт ыкӏи. Къонием дэкӏыгъэ тхьамафэм зы адыгабзэм теухуагъэу мэфиплӏ мэфитфэ зы конференц екӏокӏыгъ. Кфар-Камэмрэ Рейханиемрэ чыпхъугуащэхэр къэкӏуагъэх. Конференцым къэрал пшӏыкӏутӏу къикӏыхи кӏо бзэм телэжьыхьэхэрэ шӏэныгъэ зиӏэхэри купхэри ахэтыгъэх. Янахь прожект дэгъу къезыхьылӏагъэр, янахь сэнаущ, янахь ӏушыныгъэ хэзылъхьагъэр мы Рейханиемрэ Кфар-Камэм къикӏыгъэ чыпхъугуащэхэр ары, мо зыщыгугъухэу, ягу илъыр тэрэзэу къяӏуатэу, щысэ ятепхынэу, зэкӏэ тяхъуапсэу, тыжэ яӏулэлэу тядэӏугъ, къэкӏуагъэ чыпхъугуащэхэми къэзгъэкӏуахэми тхьэразэ яхъу Руслъанэ къызэриӏуагъэм фэдэ мо щысэ тепхынэу цӏыфыр егъэхъуапсэ щыт. Кфар-Камэ Рейханием дэс адыгэхэр щыӏэфэ сэ зи щынагъуи сиӏэп, зы гуцафи сиӏэп, адыгабзэри, адыгэ хабзэри дунае окӏодыжьыфэ кӏодыжьыщтэп. Пшъашъхьэ мит къезгъэблагъи, мыдэхагъэхэр тэзгъэлъэгъу, Зекериям зыфэзгъазэ сыкӏэс. Адыгэмэ зы гущыӏэ горэ яӏ. Лъэпкъым фэлажьэрэм ихьадэ бэным дафэрэп яӏо. Сэ тэ тызэгупшысырэр ары, зихьадэ бэным дэмыфэщт тхьаматэмэ ящыщ Зекерия. Тыдэрэ адыгэ зэӏукӏэ щыӏэмэ, тыдэрэ адыгэр зы гузэжъогъу, зы гумэкӏы хэтмэ, къэсы, икӏуачӏи, иамали зэкӏэ хегъахъо, а ӏофхэр зэшӏуихынэу мэуцу, етӏанэ игукӏи, ишъхьэкӏи, ипкъыкӏи зэрэадыгэ шъыпкъэр тэ къэтэлъэгъу, ишъыпкъагъо зымылъэгъурэ адыги щыӏэп. Къызэребгъэблагъэм фэшӏкӏэ джыри тхьауегъэпсэу. Кфар-Камэм сыкӏуагъ, пӏоге Мыри къыпфакӏохэрэм ябгъэлъэгъун фэшӏкӏэ сыщыӏагъ, слъэгъугъ, сахэхьагъ. Чылэм исӏэкӏэ осэты. Тхьэразэ шъохъу, шъопсэу. Тхьэразэ къыфэхъу зэрэкӏуагъэмкӏэ уахътэ къэбгъанэу. Елмази есӏуагъ зехым самолетым гуащэм удимыгъэхьажьмэ сиӏоф хэлъэп иӏуагъ, сӏуагъ, къысфеу, сыкъэкӏот, огъашъо агузфабэ сыкъыхэхьанэу, Корием къэкӏыжьи закӏэу къэкӏуагъ, яунэ имыхьажьыгъэу. Ар ӏэшӏэх. Мырэ къэтгъэзыжьыгъ къэшъулъэгъугъ тхьауегъэпсэу етэу Руслъани Елмази гущыӏэ дахэу къытфаӏуагъэхэмкӏи къэтфахьыгъэхэми гущыӏэхэу нахь хэдгъэхъонэуи тышӏэнуи Тхьэм иӏомэ тапэкӏэ мыщ тэтэу идгъэкъунэу мы тарихъэу хэхыгъэхэм мы мафэхэмэ ягъэшӏуагъэ къэтщымыгъупшэу теубытагъэу итыхъункӏэ. Шъукъэтлъыхъу Фейсбукымкӏи тыкъэжъугъотыт, Ютубымкӏи шъукъытэплъышъут, 103 Кера Тудей, Кфар-Камэ Рихьание ТВ чанел ары, тхьашъуегъэпсэу.